kawan-kawan, kali ini aku membuat slime. Oke, bahan-bahannya ada lem, sabun, baby oil, apanya bedak, air, sama gom. Oke, langsung kita mulai aja ya. Oke, kita tuangkan lemnya dulu. Aku tuang semuanya ya. Udah. Nah, setelah itu kita masukkan air sekitar 1 sendok. Nanti ngaduk. 1 sendok aja ya. Terus setelah itu apa? Ya. Setelah itu kita masukkan bedak. Kamu sambil ngaduk. Bedaknya secukupnya ya. Benar gitu kalian. Masih. Setelah dimasukkan bedak, kita masukkan sabun. Aku pakai Biore Body Foam. Sabun. Nah, sambil setelah tercampur rata, kita kasih baby oilnya. Tadi ada mak lampir ya ngomong. Nah, habis itu ini aku mau buat slime activatornya pakai air itu ya. Kita tuang gomnya secukupnya aja. Kok secukupnya, semuanya aja karena ini tinggal dikit ya. Udah ya, baru udah udah. Nah, terus setelah itu kita tuangkan slime activatornya. Ada leme. Aduh. Bisa pause dulu, Mas. Oke, inilah hasilnya. Masih agak lengket. Apa? Ya, masih agak lengket. Kita tambahkan slime activatornya lagi. Lalu nanti tambahin baby oil. Masih agak lembek ya. Udah. Kita keluarin dari wadah. Ya ampun. Hasilnya masih segini kok. Oke, inilah hasil slime kita berdua. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.